usebenza kwinjani emsebenzini yakho. Abenza i-clinic sifike 2023 February. So until now, it's May 2025. Kusasinceda ukuthi sisenze. So uzawucela before siqala yonke into senze nje ukuthandazise okufutshane sibulele uThixo ngale mini. Bendiplana nje afuna uxoxa. Ndiyabona ngoba into senzayo I'm so unorganized. But bendixelele uba sometimes when xa usebenza nabantu ingabikho something oyenze nabantu. Awuzubuyisa imali zabantu kuyathaphela. But ingasibe something encinci uappreciate abantu ubonakisa abantu uba i-value banayo, i-appreciation onayo ngabo. Le nto umane beshiye oogqirha beshiye ezinye iikliniki besiza kuwe uyayibona. And we really appreciate that. So instead of stimulating, let us close our eyes quickly. So just make a small prayer. For this opportunity, Lord, that you've given us this day, that we can come together in this event, where we appreciate each and every mom sitting here today. We appreciate each and every baby. We appreciate those, Lord, who trusted us for the international journey, and you bless them with beautiful voice in us. Thank you, Jesus, for their help. We know some of them are here today because they're very sick, but Lord, your hands are upon them and you will heal them. By the time we give them the injection, by the time we give them the tablets, you already heal them, Lord. So faith, all is being done. This morning, Lord, for each and every parent, we take 5 minutes out of their day. We thank each and every one of them, Lord. Starting out with Suto, namhlanje kose bafikelele bagcina bafihle kose babiyele kulowo nalowo nabantwana babo Thixo izinto ezingakhe zenzekayo zithembe wena. Sicela Nkosi ukuphila phezu kwabantwana bethu, sicela Nkosi bafihle babiyele in Jesus' name. Amen. All right. Well, welcome everybody for the Unjani Kaimanti event today. This is at the Spelapa. So take this course and it's okay. This is at the Spelapa on Thursday because ukusukela sivule ngo-2023 February. Uyabakhona osisi omama abaye basithemba kakhulu endleleni yabo yokukhulelwa. They trust us with the journey in antenatal service. Nabantwana babo pregnancy yabo. So sometimes xa endaweni entsha ukubone uyaya ungathembi uqoma nkosiyam inamba kuzawuthwala. Inamba zawuncedakala kudala ndihamba oogqirha uyabo but mina ndingabazali basekhaya mandi ndingabahlali basekhaya mandi ndisithembile kudala nje anizi once umntu uphinde abuye yena abuye abantwana bakhe abuye inye bakhe. You know, it's so hard for me to see that every time I said, no, ndimqala umeza wamntakakabo hayi musukuthi yiza that's what I'm saying. Sometimes umntu ithetha nje enganakanga nebhat umntu iyahlanga. Yinto bethuna engasoze ndilibale. It's something that I will never forget and andinayo nendlela ndikwazi ulibulela ngayo. Bahlali basekhaya mandi bazali especially abadlezane ngoba umntana kaloku ithemba lakho igugu lakho ubone and umntana wazi umntana ungabi right. Abanye bazali bangena ekliniki benxiba i-uniform esithi ndibuyise emsebenzini ndifowunele ukuthi umntana akakho right. But laa mntu akacingayo ukuthi mandiye kwagqirha mandiye esibhedlele ucinga ukuthi mandiye kunjani ekliniki. That's the way they trust us. So today is such a day to say thank you. Ndicela kakhulu ungenkosi kakhulu ngosithemba ngempilo zeentsana zethu ngezisu zethu ndikhulelwe nithi esisana ndiphetheyo ndithembe kunjani ekliniki izawukwenza into erayithi. Xa sibona into erong bazawukwazi umthumela endaweni apho ezofumana khona uncedo. So ndifuna enkosi kakhulu abadlezaneni oomama oomakhulu abathutha abazululwana bazise abazululwana bakuthi oonina bephangele nootata bazayo oonotata befuna abantwana hayi mama kuphangele mandize la. So each and every person I really appreciate you. Nokuba sometimes udibana betawuni andisakubona ebusweni andisakwazi ungakhathazeki. Amen. Shares also about the road. So even if I don't recognize you next to the road, you are welcome to say, hello sister, this is your baby, she's not 3 years old, or kind of long time now, about 5 years. You know, just those little things. Because I'm great. When you speak to me, you see, oh, I'm going to share like you are. But I know that there's so many people coming in and out that I really can't remember you, but you will always remember me. Bakhona ke abantu abaqaphela ngoba ngoba ingenile ba ayisendibona ubani ngoba but namhlanje just a day to say thank you for each and every one of you. Yanga ningahlala nathi thukasinceda alibiyele ngafihla nabantwana benu nemizi yenu.
and it feels each and every day. So today it's not about talking, it's about saying thank you, and we come to celebrate. Let them I have university. That's the definition of what is blessing man. So namhlanje sawudlala kwi-jumping castle, so bazofumana i-present eziphethe apha. Kalula ke i-S26 ne? But bathi ke kasikwazi ukuthetha kakhulu. Asivumelekanga sithethe kakhulu ngebisi labo izobe ngathi bayathengisa but ngabantu basapotayo umntana ke you don't know umntana mangasela ntoni uba neento ezithile ungakwazi umselisa ndisaphela ndimcacisele uba ithini into ebisi umntana kayina-0 to so many months yeyiphi ibisi esebenzisayo xa uphinde usuke kwi-6 months to tontoni yeyiphi ibisi esebenzisayo xa umntana ke nengxaki ngumntu ohlale neengxaki ezeziso yeyiphi ibisi elirayithi for umntana so eli bisi siyakwazi ulithengisa bekliniki if abazali bayasifuna but andikwazi ulithengisa kungekho bazali because lizawuhlala iphelele yabo into endithanda kakhulu ebisi ne zezi ezintweni yabo ukhwela ibhasi uye-Eastern Cape li-ready made so ayonto uba ufuna amanzi ashushu ufuna le nale nale yona seli-ready awuphathi iflask awuphathi intoni bungu sophula iflask apha endleleni yona seli-ready made andidlali kakhulu ekekhaolebalisileyo nenekulaa nto elishushu but otherwise yona seli-ready made yonke erayithi especially thina siphangelayo sifuna ushiya abantwana ebantwini kubona uba ungafuni uzakwazi uyipeyisa ngendlela efanelekileyo uyakwazi